laulud on valitud sellised populaarne estraadiklassika, võiks öelda suurelt jaolt, et ma usun, et siia, kes on kuulama saanud tulla, need tunnevad ära peaaegu kõik need laulud siis ühest või teisest otsast, et selline mõnus lahe suve muusika. Kui siin samamoodi seda korrastamist jätkatakse ja linn muutub järjest kaunimaks, siis ma arvan, et see on kindlasti üks ilusama merevaatega linnu, mis Eestis on. Aitäh!